Likoma ndi boma limene lidakhazikitsidwa kukhala loyima palokha mu Novemba mchaka cha 1999. Kale bomali linali mbali imodzi ya boma la Nkhata Bay. Boma la Likoma lili chakummawa mchigawo chakumpoto pakati pa nyanja ya Malawi ndipo ndilopangidwa ndi zilumba ziwiri, Likoma ndi Chizumulu. Chilumba cha Likoma chili ndi anthu pafupifupi 15,000 ndipo anthu 4,000 amakhala pa chilumba cha Chizumulu. Boma la Malawi lili pakalikiliki kuchita ntchito zachitukuko zosiyanasiyana ku Likoma mcholinga chofuna kutukula miyoyo ya anthu. Bwana mkubwa wa bomali, Abubakar Nkhoma, akufotokoza zina mwa zitukuko zimene boma la Malawi likumanga ku Likoma. Likoma pakuchitika zitukuko zosiyanasiyana, zambiri zothandizira ndi ndalama zochokera ku boma, monga ku central government akutimangira Likoma jetty imene panopa atsala pang'ono, mwina miyezi 2, 3 ikubwerayi akhala akumaliza. Komanso ngati khonsolo tikumanga zitukuko zingapo. Tikumanga ofesi ya DC ndi maofesala ena ndi ena. Tikumanga chipinda choonera odwala pachima timati OPD. Tikumanga nyumba za madotolo ogwira ntchito pachipatalapo pochima pomwepo, komanso kugwiritsa ntchito thumba lija la constituency imati CDF. Tikumanganso kukonza masukulu, kumanga ma library madera ena ndi ena, kuphatikizapo ku Chizumulu. Pokhala kuti boma la Likoma lidazunguliridwa ndi madzi, anthu opita kapena kuchoka ku Likoma amagwiritsa ntchito sitima yapamadzi ya Ilala komanso maboti ang'onoang'ono, ndipo enanso ofuna kukacheza ku Likoma amatha kupita pa ndege. Sitima ya Ilala imayenda kawiri pa sabata kuchoka ku Monkey Bay mboma la Mangochi kupita ku Chilumba mboma la Kalonga ndi kubwereranso. Amodzi mwa malo amene sitimayi imayima ndi ku Likoma. Ngakhale kuti sitima ya Ilala yakhala ikuyenda pa nyanja ya Malawi kwa zaka zambiri, anthu akhala akukumana ndi mavuto amayendedwe kuti achoke kapena kufika pa Likoma. Monga tikudziwa kuti pano ndi pa chilumba, mayendedwe athu timadalira kwambiri kuyenda pa madzi, kugwiritsa ntchito sitima kapena maboti. Ndi malo amene maboti, masitima amayima ndi malo akuti sabwino kwenikweni, akuti anthu akusopanga ngozi, ena amataya katundu m'madzi. Ndino ndipofunikira kuti tikhale ndi malo abwino kuti anthu atha kuyenda ndikukakwera msitimamo kapena mboti, atha kukweza katundu kapena kutsitsa. Pofuna kuonetsetsa kuti anthu sakuvutika pokwera ndi kutsika sitimayi, boma likumanga doko kapena kuti jetty lapamwamba kwambiri ku Likoma. Kampani ya Mota Engil ndi imene idapatsidwa ntchito yomanga jetty imeneyi. A Maxwell Chisala ndi amene akuongolera zomangamanga za jettyyi kapena kuti site engineer. Anthu akhale ndi chiyembekezo kuti yatheka kale ntchito iye, kungoti pali mbali zingapo zoti ntchito zoti zichitike. So ikakhala jetty yeniyeniyo, chi deck pokakwerera kapena kutsikirapo, yatsala pang'ono kwambiri, koma kuti ntchito iyi ili ndi magawo angapo: chi deck pokwerera ndi kutsikira pamene tikupanena apa, and then tizintchito tina tina. Even pa chi deck po Pali tina tokongoletsera kongoletsera mwina zomangamanga mbali umu, koma deck yeniyeni potsikira ndi kukwerera tikhoza kuinena mwina kwatsala 10%. Sikale kwambiri actually, mwina mmene zionekera kwinaku deck yeniyeni yangotsala kuti atsire concrete pa slab. Kuonjezera kumangidwa kwa jetty imeneyi, pali zitukuko zina zambiri zimene zimangidwe mbomali. Pali ma buildings, manyumba ena othandizira ntchito imene izipangika apa. Pali warehouse, koma isinayambe yayi. And then pali immigration ndi ma customs offices, iyinso sinayambe. And then pali tintchito tina tina, misewu yolumikizana jetty yo ndi koyembekezera ma passengers. Kuli ma buildings angapo menewo, nyumba yeniyeni yoyembekezera ma passengers iyo, komanso zimbuzi ndi ma showers. Kwinako kuli ma flats, three blocks ya majeni ya ma flats ndi ma two story structures. Onse anachiona chofunikira kwambiri kuti ayi, tikeponso mafuta ene achamati wet cargo, tikepo posungira mafuta. Ndiye pali matanki angapo amafuta, 30,000 liters awiri, diesel ndi petrol, and then pali almost 10,000 liters mafuta a ndege, kuti mwina kutsogolo uku ena mwina oti ali ndi kuthekera akhoza manga ka filling station kawo, ndomazatenga mazagula mafuta apa kupitisa ku filling station yawo, anthu ndomakagula uku. Zoti tizalimbana ndi madramu ponya madzi umu, imene izakhala mbiri yakale. A Philip Chitanda ndi senior chief Mkumpha mboma la Likoma, ndipo iwo akuthokoza bamba ka zitukuko za nkhaninkhani zomwe zikuchitika mdera lawo, kuphatikizapo kumangidwa kwa jetty. Zinthu kumene zachitikapo pakali pano, nyumba kalepo ma DC amagona ku ma rest house, koma kubwera kwa Tonse Alliance, ma DC athu tapasidwa nyumba, atimangira. Kenakanso tinali ndi khoti linagumuka kalekale, anthu amavutika kupita Nkhata Bay kukafunafuna milandu choncho, ndezi mavutika basi. Ndipo pakali pano khotilo lamangidwa, lugwira ntchito. Ndiponso pali panonso palinso nyumba, ofesi ya DC inali yaying'ono yakaleyo, komanso pano akutimangira ina yayikulu kuti anthu onse azikhala momo. Fuko pali pano manyumba ena ugona wanthu ndi amene amayisa maofesi, chimene chili chinali chinthu chosasangalatsa iyayi. Sopano kubwera kwa jetty ndiye kuti tizikwera bwino ndithu, posakankhana, posapita mabwino bwino, step by step kukwera msitima, ndiye katundu wathu azinyamulidwa bwino popanda mantha aliyese aliyene, kapena mmene munthu wavalira kuti wapita pa ulendo, ama akalowa msitima bwinobwino, savula satani ayi, palibe kapena mazi palibe iyayi. Anthu akulikoma ndi osangalala kwambiri chifukwa cha kumangidwa kwa jetty, ndipo akuti mavuto amene akhala akumana nawo pokwera komanso kutsika sitima akhala mbiri yakale. Mayi Lilian Chinunda ndi nzika ya palikoma ndipo akufotokoza. Ifeyo kuno kulikoma tikhala nosangalala chifukwa cha jetty imene yabwerayi, chifukwa kuti ulendo wathu umakhala wovutikira kwambiri ndi mmene zikuchitikiramo, chifukwa kuti makweredwe amakhala ovuta, nthawi zina timatha kugwera m'madzi, katundu mwina kugwera m'madzi. Ndi mmene yabwerera jetty, tikhala nosangalala kwambiri chifukwa cha pulogalamu imeneyi. Mayi Angela Chauwa nawonso ndi nzika yakulikoma. Iwo ali ndi chimwemwe ndi kumangidwa kwa jetty, komanso akufunitsitsa kuti sitima idzifika palikoma pafupipafupi. Tikambe zoona, tikambichiche pano ife kuno kubwera kwa jetty, ayi ayi, takondwera nako sotipasewero kutereku ulendo wathu. Wapamazipa ukhala ize sitivutikaso ayi, makwerakwera timabotiti pakano matigwesa kumasitimako, sitivutika ayi. Pano tizingoyenda niya kuyenda pang'ono kwakwera sitima. Sitimayo tikupemba kuti kunoko itamakweyako katatu pa wiki itipangira ubwino, chifukwa nthawi zina kumakuntundaku kumapezeka kuti kuli ma seminars, kuli ma interview, ana athu apita kumene kwapanga ma interview, nde transport yoti akwerere kuchokera kuno pita kuntunda imativuta. Nde chonde chonde mudatithandizako pameneponso. Ana ang'ono nawo ndi osangalala ndi kumangidwa kwa jetty. Jetty zipangisa kuti sitima ija ikabwera izima yapa, ndetife tizingokwera basi kufikira msitima. Koma kale timakwera maboti, ndi maboti amangopangaso pendapenda kunena kuti mulipire ndalama. Pano tizikwera ulere. Kumangidwa kwa jetty paLikoma ndi chitsimikizo chakuti boma likuyikapo chidwi chachikulu pofuna kukweza miyoyo ya anthu. Jetty cholinga chake chakuti ichepese mavuto amene amadza nthawi imene anthu akufuna kukwera kapena kutsika sitima, akamabwera kunoko kuLikoma kapena akamapita kuntunda. Nthawi zina pamakhala pa nyanja pali mphepo, ndi anthu amakhala kuti akudikirirabe msitima muja kuti atsike mphepo ikachepako kuti atsike bwino akafike kuntunda komwe akupita. Komanso jetty ndi chitukuko chimenenso chikusintha maonekedwe a Likoma, chilumba chino, komanso ithandizanso kupititsa patsogolo nkhani ya kukopa awo zokopa alendo, kuoneka bwino kwa malo ano aLikoma komanso chitetezo. Nawonso ochita malonda ndi okondwa kuti jetty ithandiza kuti anthu ambiri akhale opanda nkhawa yakuti katundu wawo atha kugwera m'madzi ndi kutayika. Mayi Uliya amachokera ku Malomo m'boma la Ntchisi ndipo amapita kuLikoma kukagula nsomba zoti akagulitse. Ifeyo kumangidwa kwa jetty tasangalala kwambiri, chifukwa kumangidwa kwa jetty limene lili itithandizira kuti mabizinesi athu apite mtsogolo, moti tili wosangalala zedi ife amene timapanga bizinesi kuno kuLikoma. A Charles Phiri, omwe kwawo kwenikweni ndi ku Rumphi koma amapita kuLikoma kawirikawiri kukagula nsomba zamalonda, akuti kale timati tikanyamula nsomba tikupita nawo pa sitima, nthawi zina mwina katundu timatha kugwesera m'madzi, mwina kuchitanso ngozi zomwe ife anthu ambiri atayapo moyo wawo chifukwa cha popanda jetty paja. Tikuona kuti pakakhala kuti tiyamba kugwiritsa ntchito jetty ija, tiona kuti pano paLikoma pakwera kwambiri, chifukwa kuti anthu ambiri azibwera, chifukwa choti azaona kuti mayendedwe azakhala osavuta kusiyana ndi kale, ndi mabizinesi azikhala kupitirira, azikwera, azipita mtsogolo. KuLikoma kuli mipingo yambiri ndipo umodzi mwa mipingoyi ndi wa Living Waters International. Pastor Alexander Chitanda ndi m'busa wa mpingowu. Iwo akufotokoza mmene jetty imene ikumangidwayi ithandizire pa ntchito yofalitsa uthenga wa Mulungu kuLikoma. Kumbali ya mpingo, ngati ine mbusa, ndikuthokozanso kubwera kwa jetty, chifukwa idzathandizira mipingo yochuluka imene ili pano paLikoma, kuti anthu amene ampingo awo amene ali kudera mtunda athe kumabwera pozindikira kuti kuli jetty, tikasika bwino, tikakwera bwino. Koma kale amaopa kuti ndikasika mtimapoti, mphepo, mafunde, sindingathe kupita kumene kuchako. It's a death trap. So jetty itithandizira kukonza kwa zinthu ngati zimenezo, kuti ampingo adzakhala omasuka kubwera kuno kuzatumikira, kuzalalikira mmene Ambuye awatumizira kuti akakuze ufumu wawo wa Mulungu. Haleluya! Nawonso ogwira ntchito za boma paLikoma ali ndi chimwemwe, ati chifukwa akuyembekeza kuti mayendedwe awo akhala osavuta jetty ikatha kumangidwa. A Christopher Munthali amagwira ntchito yowerengera ndalama za boma, senior accounts assistant, kuLikoma District Council, ndipo akuti pakali pano Tikamatsika mu sitima, timatsika mu boti ndikumayenda kuma boti lija limakatisisiranso mmazi, timakalowanso mmazi. Nde ma civil servant, anthu ena afe ngati ineyo, ndakulira ku Lilongwe, Zomba, Blantyre, nyanja ndayiona chifukwa cha ntchito. Ndi zovuta kwambiri kuti ndinene kuti iyayi, ndikatsikira mmadzi. Ndi zinthu zoopsa kwambiri. Chifukwa yake anthu ambiri akamauza kuti mpite kulikoma amavuta. Ngati for example ineyo, posting itatuluka yoti ndipite kulikoma, ndinakhala 4 months, 4 months nsanapite kulikoma. Nkhani inali yoti ndimaopa kutsikira mmadziko. Nde nkhani ya jetty imene akumanga ukuku itithandiza kwambiri, chifukwa kuti apapa tizikatsikira pa jettypo, tikavala bwinobwino, osavulanso sapato, tikatsika ndikuyenda kupita ku nyumbako. Unduna wa zamtengatenga ndi zomangamanga ukuti kumangidwa kwa jetty kulikoma ndi chilimbikitso kwa Amalawi a bizinezi kuti akhale ndi chidwi choyambitsa maulendo a sitima pa nyanja ya Malawi. Amalawi tayena kuonesa chidwi pa nyanja yathu, tayena kuyamba kuganiza kuchita invest pa nyanja. Pakanali pano ndi Amalawi ochepa amene akumaganiza zochita business pa nyanja yathu. So mwina uthenga wanga ndoti Amalawi tikhale pasi, titha kumapanga ma joint ventures. Mmene takambira kuti sitima ndiyodula, pawekha sungakwanise, sili ngati minibus kapena lole ndi olo kwa anzathu ukuku ndi ma joint ventures ndithu, anthu kuyika ndalama pamodzi kukagula sitima nkuyamba kuchita operate ngati company. Pali chiyembekezo chakuti jetty imeneyi ithandizanso kutukula ntchito zokopa alendo m'boma la Likoma. Kubwera kwa jetty mbali ino ya Likoma, anthu asangalala ndipo ali ndi mapulani ambiri. Ifenso poti pano tili ndi tapeza malo ambiri pa jetty pano, tikuganiza zoti titha kubweretsa zitukuko zina ndi zina zimene zimagwirizana ndi malo pamene pali port. Pamatha kubwera hotelo, chifukwa chokuti mukuona poti ili mbali mwa nyanja imene imakhala. Koma mukaonetsetsa madziwo, mwaona kuti ndi madzi opasa kaso, madzi oyera. Ndiye madzi amenewo timayenera kuagwiritsa ntchito kupanga seafront area imene iya inokhala ndi ka hotelo, maboti, tima yachting equipment toti anthu azitha ndithu. Nditha kunena kuti anzathu a tourism panopa ali ndi mwayi wobwera kuno kulikoma nkuigwiritsanso ntchito poti kuti nkhani za tourism zitukuke kuno kulikoma. Boma la Malawi lalimbikitsa ntchito zachitukuko maboma onse mdziko muno, ndipo boma la Likoma ndi limodzi mwa maboma omwe boma la Malawi likumanga zitukuko zosiyanasiyana, kuphatikizapo jetty. Pali chiyembekezo chokuti kumangidwa kwa jetty imeneyi kuthandiza kuti katundu wambiri adzitha kufika pa chilumbachi, anthu adziyenda mosavutika, komanso alendo adzikopeka kupita kulikoma. Panali povuta kuti katundu olemera abwere pa chilumbachi chifukwa chakuvuta kwa matsikidwe. Pano katundu ndi anthu azitsikira pa jetty imeneyi. Atiyeni tivine, atiyeni tisayata badazwada badazwama apapuka moto apatuwa fufu atiteremuka. We asked the children.